c'est vous. Je vous attendais. Asseyez-vous. Alors, vous voulez que je vous raconte une histoire? Bien soit. Je vais vous raconter la mienne, si peu intéressante soit-elle. Voyez-vous, j'étais d'une naissance honnête. Mon père était officier. Et pourtant, certains matins, je l'avoue humblement, je me sentais fils de roi, ou buisson ardent. Mais c'était autre chose que la certitude de vivre dans un monde où j'étais plus intelligent que tout le monde. Et cette certitude est d'ailleurs sans conséquence du fait que tant d'imbéciles la partagent. Non. À force d'être comblé, je me sentais désigné personnellement, désigné entre tous, désigné pour cette longue et constante réussite. C'était en somme un effet de ma modestie. Je refusais d'attribuer au seul hasard mon génie tout-puissant. Et c'est pourquoi, vivant heureux, je me sentais comme autorisé à ce bonheur par quelque décret supérieur, par quelque chose de plus fort que nous. Et quand je vous aurais dit que je n'avais nulle religion, vous apercevrez encore mieux l'extraordinaire force qui m'a été donnée. Ordinaire ou non, elle m'a permis de me soulever au-dessus du train-train quotidien. Et j'ai plané telle la mouette qui se rit du badaud. J'ai plané jusqu'au soir, ce fameux soir. Mais c'est une autre affaire, il nous faut l'oublier pour l'instant. C'est vrai que j'étais à l'aise en tout, et satisfait de rien. Une joie m'en faisait désirer une autre. Mais j'avais le fait en fait. Je dansais pendant des nuits, de plus en plus fou des êtres et de la vie. Et parfois tard dans ces nuits, où la danse, l'alcool léger, mon déchaînement, le violent abandon de chacun, me jetait dans un ravissement las et comblé. Il me semblait à l'extrémité de la fatigue que je percevais le secret des êtres et du monde. Un whisky peut-être? Non. Et de la musique? These wandering dreams of an old Rome, dressed gold and green, it lies here as a green hill again. My sin. These wandering dreams, the road dressed in green, rock eyes Ma jeunesse a été pure comme l'or.
faut le reconnaître humblement, j'ai toujours crevé de vanité. Moi, voilà le refrain de ma chère vie, et qui s'entendait dans tout ce que je disais. Je n'ai jamais pu parler qu'en me vantant, surtout si je le faisais avec cette fracassante discrétion dont j'avais le secret. Il est bien vrai que j'ai toujours vécu libre et puissant. Simplement, je me sentais libéré à l'égard de tous pour l'excellente raison que je ne me reconnaissais pas d'égal. C'est sur l'influence américaine, nord-américaine, c'est vraiment quelque chose, quoi. Faut vraiment que tu vois ça. J'avançais ainsi à la surface de la vie, dans les mots en quelque sorte, jamais dans la réalité. Tous ces livres à peine lus, ces amis à peine aimés, ces villes à peine visitées, ces femmes à peine prises. Je faisais des gestes par ennui, par distraction. Les êtres suivaient, ils voulaient s'accrocher, mais il n'y avait rien. Et c'était le vide. Pour eux, car pour moi, j'oubliais. Je ne me suis jamais souvenu que de moi-même. Je vivais donc sans autre continuité que celle, au jour le jour, du moi. Au jour le jour les femmes, au jour le jour la vertu et le vice, au jour le jour, comme les chiens, mais toujours moi-même, solide au poste. Je pensais être immunisé contre toute forme de souffrance morale, puisque la souffrance d'autrui n'avait aucun intérêt pour moi. Ma conscience me laissait tranquille, jusqu'à ce jour-là. Trop tard, trop loin, je fis comme la plupart des gens, je suis resté inerte. À force de crier du silence, on n'entend plus rien.